ខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាទសុខាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំព្រះធរានុធិរៈគ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុសម្បុកឃ្មុំក៏ដូចជាសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុជ័យវរ្ម័នទី7ដែលផ្សាយតាមរយៈអន្តរបណ្ដាញជាទីមេត្រីបាទសម្រាប់ការផ្សាយនៅក្នុងថ្ងៃអង្គារទី14ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2018នេះគឺកម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមបានលើកយកនៅប្រធានបទថ្មីមួ
ជាថាតើយុវជនបានមើលឃើញអ្វីខ្លះចំពោះមនុស្សចាស់ដែលដឹកនាំនយោបាយរយៈពេលជាង 5 មួយរូបទៀតគឺប្អូនសុភិតមេត្រីដែលជាពលរដ្ឋនៅខេត្តព្រៃវែងក៏បានជួយចូលរួមជាមួយនឹងយុវជនធ្វើដំណើរចុះទៅតាមដានស្រាវជ្រាវជីវភាពរបស់បងប្អូនពលរដ្ឋនៅឯខេត្តប៉ៃថងលិចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានោះផងដែរក៏ប៉ុន្តែមុននឹងលោកអ្នកស្ដាប់តាមដានកិច្ចពិភាក្សានៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទសូមជូនដំណឹងជូនអស់លោកអ្នកស្ដាប់ឲ្យបានជ្រាបថាក្រុមហ៊ុន 5S មានលក់បន្ទប់ខុនដូតម្លៃពិសេសចំនួន 300 ยูนิตมีนะฮะ300 บន្ទប់ប៉ុន្តែបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍នៅខុនដូដែលមានតម្លៃសមរម្យហើយមានទីតាំងល្អនៅក្នុងទីក្រុងភ្នំពេញស្ថិតនៅក្នុងមណ្ឌលកម្មកោស៊ីធីទួលមុខផ្សារអ៊ីអនពីដែលកំពុងតែសាងសង់នៅតែម្ដងគឺខុនដូមួយតម្លៃចាប់ពី 18,800 ดอลลาร์ในក្នុងមួយយូនីតបន្ទាប់មកការសាំងសង់រយៈពេល2ទៅ3ខែទៀតលោកអ្នកនឹងបង់រំលោះមួយខែ ដូច្នេះបើសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍នៅខុនដូនៅចំកណ្ដាលទីក្រុងភ្នំពេញគឺអាចទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ 012-686-597 និងមួយខែទៀត 096-37-84-399 បាទសូមអរគុណដូច្នេះយើងចូលប្រធានបទរបស់យើងវិញទាក់ទងនឹងដំណើរបេសកកម្មរបស់យុវជន ទៅកាន់បណ្ដាខេត្តមួយចំនួននៅប៉ៃខាងលិចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូច្នេះដើម្បីចង់ដឹងថាតើយុវជនសកលក្រោយទំពាំងស្នងរស្មីដែលតាមដានខ្លំមើលអំពីបញ្ហាដឹកនាំរបស់អ្នកនយោបាយដែលមានវ័យចំណាស់ចាស់យូរហើយដឹកនាំនឹងថាតើគាត់មើលឃើញហើយក៏ចង់កែប្រែក្នុងនយោបាយស្ថាបនាយ៉ាងម៉េចដូច្នេះសូមអញ្ជើញលោកដានៀងតាមដានស្ដាប់កិច្ចពិភាក្សាដែលមានខ្ញុំជាអ្នកសម្របសម្រួលជួយដេញដោលដោយតទៅ
ជីវភាពការរស់នៅរបស់បងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរនៅឯអាណាខេត្តនៅខាងលិចនៃប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីមើលអំពីជីវភាពការរស់នៅរបស់បងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរនៅឯអាណាខេត្តនៅខាងលិចនៃក្នុងប្រទេសកម្ពុជានោះផងដែរដូច្នេះបងប្អូនចង់3កំពុងនៅក្នុងបទសរសើរហើយបងសូមជម្រាបសួររួមគ្នាតែម្ដងទៅកុំឲ្យខាតពេលយូរណាបាទបាទជម្រាបសួរអរគុណណាស់និយាយកិច្ចចាប់ផ្ដើមនេះងាកទៅបងប្អូនសុនីដោយសារតែបងប្អូនសកម្មនៅក្នុងរឿងបញ្ហា
ហើយនៅបញ្ហាខ្លះនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាជាកិច្ចចាប់ដើមនេះមុននឹងចូលស៊ីជំរឿទៅដល់នឹងដំណើរបេសកកម្មរបស់យុវជនខ្ញុំចង់សួរដោយសារតែបច្ចុប្បន្នភាពតកតងនឹងអ្នកវិភាកត្រូវបានគេដាក់ពាក្យប្តឹងនឹងអាចឈានទៅរកការចាប់ចោមបើសិនជាផ្លូវច្បាប់ស៊ីរកឃើញថានិយាយមិនពិតដូច្នេះបងសុនីបងសំណាងក៏ដូចជា ក៏សុភមេត្រីដែលទៅតែចូលរួមនៅក្នុងការជជែកនៅក្នុងថ្ងៃនេះចង់ដឹងអំពីទស្សនៈផ្ទាល់មើលថាតើមានការភ័យខ្លាចទេតកតងនឹងការនិយាយតកតងនឹងអ្នកដឹកនាំនយោបាយវាពាក់ព័ន្ធគ្នាឲ្យមានទស្សនៈបែបណាដែរជាបឋមខ្ញុំបកកណាក់ខ្ញុំសូមក្រាបថ្លែងបង្គំព្រះសេរានិត្រៈគ្រប់អង្គសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តបងប្អូនជួបរំជើបទាំងអស់ជាទីគោរពតាមពិតប្រសិនបើយើងមើលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបច្ចុប្បន្នយើងឃើញថា
ដែលរិះគន់ពីច្រើនទៅលើរាជរដ្ឋាភិបាលនិយាយចំពីបញ្ហាប្រជាជាតិហ្នឹងឆរនឹងមានវាសនាមិនល្អឧទាហរណ៍ដូចជាលោកគ្រូកែមលីត្រូវបានគេបាញ់សម្លាប់ហើយនឹងជីវជាជាដើមជីវជាជាដើមដែលជាអ្នកតស៊ូបញ្ហាសិទ្ធិមនុស្សនិងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារឿងការចាប់ចងឬក៏ដាក់ពាក្យបណ្ដឹងទៅនឹងលោកបងកឹមសុខដែលគាត់ជាអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវម្នាក់ ហើយជាអ្នកវិភាគម្នាក់ដែលច្រើនដែលជាមួយគ្នាមួយខ្ញុំហ្នឹងអានឹងវាជារឿងមួយមិនមែនជារឿងថ្មីទេតែពិតវាជារឿងមួយដែលបានកើតជាឡើងជាហោហែមកហើយនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងហើយថ្មីថ្មីនេះខ្ញុំបានលើព័ត៌មានថាអ្នកដែលបើកឡានជូនគាត់ហ្នឹងមិនសូវមិនហ្នឹងពេលយប់ហ្នឹងក៏ត្រូវបានគេចាប់ខ្លួនអានេះគឺបំណងគឺគេចង់គម្រាមឬក៏បំបិទមាត់អ្នកដែលបញ្ចេញមតិនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដោយសម្ដេចហ៊ុនសែនគាត់ប
ແລະຖ້າຈອງຈັດການໂດຍບຸກຄົນນາແນະວິພາກນາໄດ້ຮຽນດິດຄົນຈອມຈອມໂດຍລືດຽວຖ້າວິບານນັ້ນຄືມັນອາດມີສຽດເດປູຕະນະການນີ້ຄືຊິຕະນະການ ប៉ុន្តែគាត់ចេញពីការប្រទេសចិនតែដើម្បីអីដើម្បីឲ្យគាត់ហ្នឹងមិនអាចពន្យាអំពីទស្សនវិជ្ជាជាក់ស្ដែងនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដូចលោកគ្រូកែមលីទេអញ្ចឹងរូបភាពហ្នឹងគឺជារូបភាពប្រមិត្តសេរីភាពហើយជារឿងមួយដែលបានកើតឡើងច្រើនណាស់មកហើយក្រុមការដឹកនាំរបស់រដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាយើងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងប៉ុន្តែជារួមមកនិយាយពីទស្សនៈរបស់ប្អូនវិញដែលថាប្អូនក៏និយាយមិនចាញ់លោកកឹមសុខប៉ុន្មានដែរច
bởi dương này dưới bị bánh hạt xung cung rồi có chi nạ bị thiễn á tới trường visa bởi visa thì mũi slap thì phí rồi cháu sốc ứng chỗ cục thấy xin nạp hụt khi nhóm đấy chi nạ sạch xa bị bánh hạt bởi chết cứ dương khơn thả bánh hạt xung cung chưa dùng nguyên bánh hạt cho hào thôi bị chưa vô ra đu nơi tục lùng bạc cho hào nó cả bạc bông thân thân chỉ đám dương nợ xin nhóm tê dương chữ chạm và chi chi dương được bán chi chi liên tiền thì đám nó cứ dương nợ xin thì dương tất cả thì dây thấy sạp từ vị trí xuân dương ao chỉ to su đầm bầy và chi chiến chứ dương ắt khai đấy chứ hay là mỗi cò phụ dương cò chỉ bạc công ty à tại chỉ được điều thả bà phải chỉ bón này thả kế như là tại chỉ được việc mệt chứ à cá phải chôm ở nắng cứ dương ắt khai thì dương phải chôm đầm bầy chọc cùng mà nên khăn đấy là bắt to đi côn bắt to thiên tai đi côn nó không lấy tháp ná đấy bà mân dương từ ốc phương phụ qua thì gặp bất còn là không lấy tháp ná đầm bầy chui chỉ dương mình ca thì chậm lại เรื่องที่มือเรื่องที่ปีที่กำเนิดบอกเนี่ยยังเคยหาปฏิกรรมที่ยังสับหายไปจากบ่อนี้เดี๋ยวดูเชียร์ปฏิมุ่ยได้ท้าการหาฤทธิ์ที่ตู้เต้บุษณ์ที่ยังเคยนำมาดูมาเนี่ยได้การหาฤทธิ์นะคงแต่ละการมุ่ยดูกับการดกฝัดอีกครั้งแบบดูของครูกระบายวิธีแต่เวียกัดให้บุษณ์มามาดูนักขายจะเอาจุ่มเรือท่าบุษณ์เนี่ยเวียกัดที่มุ่ยอัดสลับที่ปีเนี่ยไอ้กลุ่มสอบดูขึ้นฉันยังเคยทำปฏิกรรมที่สับหายเถิดแต่มีการเวียกัดเวียกัดนั่นคือ
các sắc đô vì phía bên chứng nghiên mình nên tham mình sắc đô tại mê rất nóng cứ sắc đô họ không mọi miền phương phục của lui sắc đô ở bất thế giới nó không thể ai được có con nên còn các cục đông ở Việt Nam đòi phải giao nó sắc đô chứ cứ sắc đô mình cao đi chủng lan to từ một tiền anh ấy giờ tại mình các sắc đô bởi vì sắc đô bất thế giới bị mà chứng không đại ca đi bởi vì chuyên nhân thời tầm nhân chiên việc cả người ta mới chiên sắc đô chứng không liêm trong chuyện này là sắc ta phải chịu mình nhé chỉ dụ về chuyện mình nhé mới mật việc trong này nắng bao gồm sống cái dương smart chất đồng ý nhiều giấy cáp vật, phát được đòi đi vào thật ba đòi về cái chuyện gì đó nghĩa nó ao chu rung không cả cực chu cha bị đục vào thế chuyện dương nằm bên miền các lạc đôi chỉ biết chuyện gì mà ở quân sơn đi là ban bằng hai nhiệm kỳ cua chủ hầu nước nông ca bên trên mặt tệ toàn ban như vậy hái tha ca lực lớn còn là chỉ ca thập na thế nằm bên thôi ca phát đầu như chỉ cua sơn là bỏ vốn có phải tại xem ra hàng loạt thập ba ban chỉ ban sỏi top hái cái tha នៅក្នុងការដឹកនាំនេះគឺគេគោរពទៅតាមប្រជាប្រិយនីតិរដ្ឋកាលណាអ្នកណាដែលធ្វើខុសពីប្រជាប្រិយនោះគេនឹងចាត់ការដើម្បីកុំឲ្យវាខុសនឹងស្តង់ដារការគោរពនីតិរដ្ឋពីសប្បាយយ៉ាងណានឹងបងប្អូនបណ្ដិតស្នាប់គាត់ធ្វើការពិចារណាទៅតកតងនឹងសម្ដីអ្នកបច្ចេកមតិយោបល់តាមប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយហើយនឹងអ្នកដឹកនាំអ្នកការពីនៅការអនុវត្ត ตัวครูนุโดยฉะนั้นบ่าวๆสำนักมีไอ้ปะไทม์เด้แตะตรงนึงการมีเปียมันดังติลือเนี่ยนิยายปัญหาเรื่องสังคมวิภาคที่แท้จะลุกกําศกในเหตุดำถ้าตาเอาเมียกาพูดบารมแตะตรงนึงสวัสดิภาพไอ้ตัวครูนี่ดิบาดสมกุลบ้องชิมุนบ้องខ្ញុំจัดการนะสมถวายบังคมเอาประสงค์ประสงค์นึงบ้องๆในชุมชนจิตแต่บ้านน่ะสดับกรรมวิธีแต่บ้านน่ะสายไงนี่ អ្វីដែលខ្ញុំចង់លើកឡើងហ្នឹងគឺជាកត្តាប្រវត្តិសាស្ត្រហ្នឹងឯងហើយយើងត្រូវយល់ថាប្រវត្តិសាស្ត្រនៃប្រទេសកម្ពុជាឬក៏ប្រវត្តិសាស្ត្រនៅលើពិភពលោកហ្នឹងក៏បានកត់ចំណាំដែររឿងការតស៊ូបញ្ចេញមតិឬការចូលរួមក្នុងសង្គមនយោបាយដើម្បីអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិនីមួយៗសម្រាប់សង្គមកម្ពុជាមកវិញយើងត្រូវយល់ថាអ្នកដែលតស៊ូឥឡូវខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍មួយចំនួនដូចជាអ្នកតស៊ូមួយចំនួនដូចជាអង្គការសង្គមក
ហើយក៏មានការបញ្ជាក់ថាបណ្ណាក្នុងន័យឲ្យប្រទេសជាតិរបស់ខ្លួននឹងមានការអភិវឌ្ឍជាច្រើនក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលគាត់ត្រូវគាត់សម្គាល់នោះគឺគាត់មានវាសនាណាប្រឈមមុខជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលទាំងកម្ពុជានិងជនបរទេសចឹងហើយការដែលគេខំខ្លួនឬគាត់ខ្លួននោះគឺជារឿងសាមញ្ញបាត់ទៅហើយ សម្រាប់អ្នកដែលចេះមតិនឹងចូលរួមការងារសង្គមនយោបាយវាអាចមានជារឿងអីថ្មីទេសម្រាប់សង្គមមួយដែលយើងហ៊ាននិយាយរិះគន់ដើម្បីទៅការពីអធិបាយឬក៏អ្នកពាក់ព័ន្ធមួយចំនួនក្នុងវិស័យនយោបាយបាទហើយយើងយ៉ាងពីរឿងការតស៊ូមតិនៅលើសកលលោកយើងត្រូវយល់ថាបើយើងសិក្សាអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រមេដឹកនាំមួយចំនួន ໃນក្នុងສັດຕະວັດທີ20ឬក៏ចុះដល់ទី21មានការតស៊ូហើយក៏គេមានវាសនាចាប់ខំខាំងឬចាប់ដាក់ដូចគ្នាឥឡូវឧទាហរណ៍ដូចជាវ៉ាឌីមៀលីនីនលោកលីនីនគឺជាមេដឹកនាំនៅប្រទេសរុស្ស៊ីក៏មានវាសនាអញ្ចឹងដែរទី2យើងយ៉ាងពីរឿងសុនយ៉ាសែនត្រូវបានគេបដិងចេញហើយនឹងការគាត់ភៀសខ្លួនដូចគ្នាគឺគាត់ជាមេកំណត់នៃការនយោបាយនៅក្នុងប្រទេសចិនហើយសំបីតែលោកម៉ៅសិនតុងក៏ដូចគ្នា គឺការមានការគេខាត់ខ្លួនគេតាមសម្លាឬក៏គេតាមធ្វើទុកបុកម្ដងជាគ្នាហើយដូចជាឧទាហរណ៍មួយទៀតហ្នឹងដូចជាមេដឹកនាំឆេខាវរ៉ានៅប្រទេសកុយបាក៏ដូចគ្នាគឺមានវាសនាអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងវាសនារបស់ពួកគាត់នីមួយៗហ្នឹងគឺវាមិនខុសគ្នាសម្រាប់អ្នកដែលតស៊ូមតិគ្រាន់តែបុកប្រហែតនៃសកម្មភាពផ្សេងៗគ្នាតែប៉ុណ្ណោះហើយយើងយកមកដល់មេដឹកនាំមួយចំនួនដែលអហង្ការកម្មដូចជាលោកមហាត្មាហ្គាន្ធី ដែលតស៊ូរំដោះប្រទេសជាតិរបស់គាត់ជាងពីអាណានិគមរបស់អង់គ្លេសនីសុនម៉ាន់ដេឡាលោកម៉ាទីនលូធឺគីងតស៊ូមតិដើម្បីបញ្ចេញសិទ្ធិសេរីភាពនិងការបញ្ឈប់ការរើសអើងពូជសាសន៍ជាដើមអញ្ចឹងបកជារួមមកវិញខ្ញុំចង់និយាយសម្ដៅថានៅក្នុងប្រទេសជាតិមួយនៅសង្គមណាក៏ដោយវាតែតែមានអ្នកដែលហ៊ានតស៊ូរិះគន់ទៅកាន់រដ្ឋាភិបាលប្រមុខដឹកនាំដើម្បីឲ្យប្រទេសជាតិរបស់ខ្លួននឹង ខាងទៅវិញទេក៏ប៉ុន្តែយើងត្រូវយល់ខ្លួនឯងរិះគន់ជាអ្វីហើយនឹងការចេះប្រមាថគេជាអ្វីរិះគន់នៅក្នុងន័យស្ថាបនាសារនៅក្នុងន័យលក្ខណៈមិនមែនរិះគន់នៅក្នុងន័យបង្អាក់ប្រសាក្នុងន័យឌឺដងឯងក៏ប៉ុន្តែហេតុផលមួយទៀតសម្រាប់ជាពលរដ្ឋខ្មែរត្រូវយល់ថាបើការណាអ្នកនិយាយរិះគន់ទៅឲ្យគេយើងត្រូវយល់ថាមិនមែនទាំងសេចក្តីប្រមាថការចេះការបន្តិចដាក់ផ្ដាសាយយើងត្រូវថា
mình bộ câu này mình để trong tập thì ta ạ về chấm biến đi bởi dương phô quanh tất đòi vì chi chi vi ạ không liêm dương chiều thì ta được gọi dù vực chôn lắm trong một chân mà tất đòi mình còn sở thùa tốt bây giờ thì dây tới ba phô đòi kê kháng rồi có kê chậm nặp nặng chúng mình nào mua để dân dạy tới ba phô đòi kê còn với chiều rương mua để thơm đà có bằng tay còn sở thùa dương nhiên dương gọi ban được chê bằng mạng này ở đây chẳng dương thử vô tha và kê chậm chứ được không bộ hạt ấy bộ hạt thành công chiết bộ hạt đi côn bộ hạt được thiết rồi có bộ hạt chê chẳng dương thử vô tha và bộ hạt chê vì nên kênh thì vô sầm đập ở nhà để to su mà tệ nắng nghe lời nhom về em pi thầm nua tha ta ra bên thay khoa rồi thì cái đây thay khoa sầm đập mà đôi mà nhẹ bị tay đồng mê nhiên thì này chơi có bằng tay mà đo pe bạch bon ấy thì cái đây sắp cái tha thì cái đây sắp bị tiền ta ca khai sạp nó từ bên một tiếng nghỉ nhớ đâm tha tay nhưng được chân mà tệ pe na tới để miên pành ha pe na tới để mình miên pành ha ấy chỉ đó muốn dân khẩu mau vẫn kịch ha vì ở miên ấy thời ca thay khoa nhưng được không thành công đi dù dù tới vị trí ca bậc khác của ở dưới nó nhờ rõm khác sang từ mình chẳng bà đi đọc hạ ba rồi có nhẹ để tạm đàn sẽ cảm thiếp rồi bỏ dù vụ chôn rồi có ông ca thành công thì vơ rồi có chia phô rồi không thành công phải sử dụng nó còn dối lại tha ta quạt nó cứ chỉ chôn chết ấy ta còn như giấy nó được không bỏ phải hết ấy xin đi ca ấy bây giờ như giấy lại cả nát bay được tranh mặt tệ nó không vì lạc hành này sức bạc trong bà mặt toàn rốt thông mà nó như là phải đi chi nó chạy cảm chìa anh chấn cứ kê ạp ai khơi dân bá này khó phân ta và đại dân bồ đồ bồ đồ phốt nâng cứ ca kê chắc mất thân nạc đại dân dễ tắc bó kê tích nâng kê nâng ai dùng chắc dễ ngay hay có đăng sọ sắp sàng vì tha ta kê chết ở nà kê giấy nâng không nông nay ở vậy gì cứ có ở tỉnh giấy cứ chìa trôn dỗ bài bó kê kê chắc dễ anh nâng hay đại dân sắp xa lăng vánh tới vực tay cao một chiêu dân thời cài tùm rộng mối tiệt dân thời chắc bị tìa rõ nâng bất cản màu vậy chắc bất cản màu vậy chắc bà bé thì thôi chứ bạn dân khai bạc bán đồ ra nó để dân phơi kho to bằng tay và dân phơi tơ nó không bốc hai chi phô rồi cứ chắc bạc nắng bà kê tha chặt dân đặt cột rồi bà kho cứ dân ở từ khai với thì tôi dân kia mình tranh mặt tệ và dân ca kia từng con dân thằng ca mình dây ca mình tranh mặt tệ ở đâu dân nhân thật đấy thiệt hơn nè suốt hai tay dân ca bao đập bảy bảy phố sắp có dân sắp bảy ca đọt hai ca mới khơi ca sắp ca mình dây có bằng tay nó nhâm sâu mà bọc chọn ở đây dây này không bốc hai thành công chiến hay ở miền này cao với đại thang mơ nghi và mạc kế ở miền ảnh xa và chi xa hẳn ảnh kê lẹn như ngay ba ốc con thân áng bàn bằng hai nhìn tí chùm hấu rồi bác ôn chùm rếp chún ở lúc này sạp thân này tập tỏ thời tiết để tụi bây chì miền rừng ảnh khát lãng cả đảo nụ đôi chân này dương nghĩa tư bất thiên là bác rồi bác dương vinh là ta tại bà mạng thang ngay cho lòng tư bà mạng chốc tư tam khai tay thằng lách này không có thể Campuchia lấy nó chia đồng bóng và ông pin nhạc bàn được lãng hai lần pin trên tập hiệp này nhạc bị phía lấy châu tập và ông chia vừa rồi là khai pri về mà đón tới đây bóng của ban chuyên châu rùm hơi đồng nào phải là cảm ơn đấy ông mới khơi nhảy khác chạy trông là cà rù nơi bó bóng của ông bộ rồi mai này ta mà là khai mà dùm luôn và ông cho tới bất khai mà khá đấy sụp hiệp này trầy bạc thì số bóng hay kịp thông trong tay mà nó còn đó กรมสมาคมเกษตรปัญญวันกัมพูชาได้บันทึกผู้พิจารณาโจทย์ของกัมพูชาจำพวกพิจารณาเรื่องจากสัตว์สารสิริคือตามกฎหมายใดนี่คือมีจราดังวิทยาศาสตร์หรือดอกไปเจอไปยอมเนื้อใดได้ไล่ยมสมฤกษ์ทางปล่อยไปมันเจมันใจมันโจลทางทางไปไว้ได้เจอทางดักยมรู้เนื้อจำพวกปล่อยไปที่ยมเคยกันไล่จิตร้อนได้ก็โกปูเป็นดอกเพชรจมรงจมรักจิตร้อนมันท่า ตั้งปีขณะมันไตรเดชกาลโฮดอกเจียปรวดยังไงจำพวกคาสิโนคือมีจราจรมันเจนแต่ได้หลายเคยตั้งวิปวารุกอปัดดาทอมทอมรุกอตามคลองเทียนในมือหนุ่มได้เจียปลายสำคัญสำคัญคืออัดเคยกันหลายได้เจียกอบสมกอลจีเจียซาสบอกตามเจียยืนเต้โดยเจียเตียงปันโนทอมทอมจีดามเมียนแต่โฟเจนมาสดไทยหลายนิดได้เจียกูกอบสมกอลมุ้ย ให้สมัยกันไลน์น้องได้นักปลุกเร็วในที่น้องคุณนักจิจารณาลองวิ่งจับผู้โดยเฉพาะชนบริษัทที่ดำที่โจทย์มาเล่นกันไลน์น้องให้ชนเจ็ดคลาสเกมเอาเกี่ยวกับกันไลน์น้องเกี่ยวกับทางโดยเฉพาะมันแมนเจอกันไลน์มวยได้เจ็บปฏิทำเจียงจังหวยกันไลน์จูปัสควะคือนักทางบกดีแต่โจทย์ตัดได้ขมายคืออัตตอนออกกันไลน์จูปัสควะเต้คืนกันไลน์น้องได้เจ็บจากโลโก้เจ็บสอไทยอัตตอนจันจิจารณ์ ในไฮดาเตอร์มุกอาเจียมรอยมัดหรือก็ปีรอยมัดบันดอกันไหลจุปัสควานิเจียกำเลียดมุ้ยเราเรียงกลุ่มแดนขมายหนุ่มกลุ่มแดนไทยบ่าอันนี้กันไหลได้เจียกอสมควรมุ้ยกันไหลนั่งไฮ
ແລະប្រហាក់ប្រហែលនឹងខេត្តព្រៃវែងដែរហ្នឹងឯងគឺពូពេញទៅដោយការកង្វះការងារនិងពូពេញទៅដោយការធ្វើការដូចថាទីឈ្នួលនៅកន្លែងនោះហ្នឹងឯងប្រកបឡើងគឺដំណើរការងារគ្នាពិតជាទៅប្រទេសថៃតែម្ដងបាទទៅធ្វើកសិកម្មឬក៏ឬអេសជីឬក៏ទៅធ្វើការងារផ្នែកខាងសំណងហើយនឹង កាប់កោមនហើយខាងកាប់កោមនកាប់កោគូកោជ្រុងជាច្រើនលឺលុកហើយពូពេញក៏ដោយពិបាកភ្នែកមែនតើចង់អ្នកសុំទានឬក៏អ្នកសំណាក់ស្រុកអីច្រើនហ្នឹងឯងលឺលុកហើយបន្ថែមទុកឲ្យសុនីក្នុងសំណាងបន្ថែមទៀតនេះចំពោះដែរចំណុចខ្ញុំរកឃើញបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងចូលដល់ខេត្តព្រៃវែងហើយដាច់បាទអរគុណអរគុណបងទីខេត្តព្រៃវែងឈ្មោះទៅខេត្តនៅបាញ់ខាងលិចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដែលបងមើលឃើញបាញ់មិនហ្នឹងប្រាប់មានការ
Khmer Siem nưng គឺ tha nư quay 8 nưng ta mđong គឺ tha mien phla pan nou chi phisa thai hay nư lơ tực đai bơh jeung sah đích ha bôn sngom pơ ới khang thna đực nom thư ka vicharana bơ sân chi aich đô mọ aso Khmer វិញ ban kom đak aso thai rư aso chân pi trus tực đai ni chi tực đai របស់ prateh Kampuchea nhi bọn được làng mạnh mạnh được chứ này bọn đang mới khơi ấy bắt tham chưa tí bắt bọn nông sẹt ha nó không bắt tay chuyện muốn muốn những cái sọc kêu rụng này chứ càng cứ cứ ca đo đô nằng ca chạy đường lên vậy mua đại lộ chứng minh đấy ha cả lại mấy bọn người tây hay nằng được làng thằng lời mấy những con thà bắt tay dớn cái đạn mao kêu vì này dớn cái đạn xó xó chân cái đạn xó thay xó Việt Nam bắt đôi cứ vì miền bắt tay cái có dân miền đại nông tây cũng có cái nơi khơi ta một đà công đại nằng bắt tay một chừng nữa thì ấy chẳng cứ quất đặt mai đây còn tha dân chơi với dân sắp tha tha kem sơn nghiên kiếp từ lông từ lìa vậy nên bờ tây cam chia dân nó cứ bao sắt na từ lông từ lìa thì cứ bờ tây cam chia nó sẽ cho à lương sắt bọc kê nó đi chỉ ca chạy lôi lục bảy bàn và thọ thế nhé ca chạy lôi prạ bôi dân cứ sửa rầy prạ để dân chơi hay đây là hồ tây tam đa phần đại nó kiện dân pi lôi bởi dân tây thằng cá dân dân pi lôi việt nam này ngay là bây dân tây thằng lấy kiện dân pi lôi bàn đó bây giờ chúng ta sẽ đi chơi tam rồng đan tăng trai chơi ấy nắng lại nó cái giấy em tí lời lại nên ngày phổi chúng chạy đây thì chẳng hay các bạn đô lôi tục mà chừng luôn làm bơi chài bởi chừng ở đô lôi tục vào kia chài với những bạn mình lôi ý thử chài anh ấy hay tiếp xa thuộc mai những bao bao sầu lông từ liền vì à bao sầu lông từ liền thì nên thôi bởi chỉ nghĩ những à bởi chỉ miền thôi là bởi chỉ miền nó người bởi chỉ à ca làm hô và bật thoa ra gì thoa bao kê đấy thì bạn đã tặng nhàn chuyện bao giờ à Paul bây giờ nó được hiện ngay rồi anh ấy nghe tập tin đang nghe anh ấy nghe tập đập đài không vậy sỏi tọt hàng bom mình trái nữa chẳng hay dân xôm ao giờ không ai dễ nghe này chuyện này cũng nát cũng coi chứ bởi dân thảo bị chạy kê rồi có nhà bị dột sọc kê nó có bị lệ cận nặng mà trong này rồi mà trong này mùa tiền nó cứ mẹ dễ nghe đại dân ai tha ta thôi chẳng ná không ca lực cũng buồn từ lỡ ca thì vô được bỏ chuyện dướng từ lỡ ca tăng pan nô rồi bền nơ nó nghe thôi mới ở miền tập nhàn chuyện dân chờ từ vinh anh em hai đồng bay ở chưa phô đoạt mai giờ nó còn miền tập chất cũng oi tại bản đa bản trai mà chìm luôn kê đi tha kho bây giờ kê chờ chuyện dương chuyện này tam vua sa mau nó cứ bị chuyện to đây phần nào vậy đẹp ôn mưa khơi trai tình nâng chạy trong nâng ta chỉ tiếp của đôi cha rồi biết đắp nón rồi bao nhà thâu thả cả ông chiết ta mới khơi nhàng mạch đấy chạy trong nâng cha đắp nón xinh xinh này trong mùa tháng chỉ xanh này này trong khay của chị mình chi bạch bông này còn từ về sạ cam chỉ cầm không bạn bạch bông số một cuốn bộ mán ngày nít cầm dụng chốn tại bạn sắc xa tao xưa ta một tuột trong tay mình sắc xa pi phục sắc này của ta cam chia mà chỉ luôn quay ba giờ mình miên ai xa với để chia lẽ khúc quan của màn tay dân ai cũng lọt cũng co hình đằng dân giờ bây giờ với đại tam chia po rất bao giờ bỏ hay năng thất tha tam ai xa dương rồi bỏ ở một nhà vua sắc mai bàn trả tốc bạc côn mai dương dương thất tha pi ca thì vua hay năng anh nhà thô khum khum nó cứ quạt ba vừa vậy là rất nhắm dễ tam con tình lễ cầm chía miền được dịch hại bộ sạch bông sang đến khơi tha cho nên to rồi quê cứ màu cầm hồ nộp tại cầm chía với miền trời ta với để cho hồ nó cứ khó khăn nè cá phết thiệp ở lấy dân dân đi phết thiệp chỉ phết rồi bom này cá ru nơ đòi khá sốc phết đi dần mấy sá la riền một chỗ bay vừa đầm nào rồi bỏ kề bây giờ phết thiệp của chị hồ nó cứ đại lợi sẵn nắng cam chia nắng chấm chiết Việt Nam với quốc gia nó cứ khó khỉ còn thắt mai vẫn kia tụi ai đọc lên thọ Việt Khang Việt Nam cứ thủng cứ cái thủng hai cái miền là run nợ bài phục hiệp ấy dân tư đời miền là ruột kế ruột nhà cái vô dịch bạc
nâng tám sầm đầy là bỏ sạc cốc hay nâng dân khơi bỏ miếng mà chùm luôn nâng cứ bật tên Việt Nam nó cứ tay tay vô chất tốc đắc cho nâng tao vào vẹt tôi bỏ kề nâng ngày sau tí phí cứ dân dầm phí rừng được chìa mình tí phê xà la riêng bỏ kế đi khơi thông chiên khmai dân nâng ngày khmai dân tam rô nơi tạm đoàn tử lễ nâng cứ vì một sợi ban kê vô chất tốc đạc mà nè cứ quạt phong trăng này khuôn ảnh chẳng những khoản là priếp thiếp tả phân năng của dân đăng tha rụp ca rô nâu chôn chít kênh chân chết dương nó hay được đây dân sau nó cứ khó khăn nè nó ngay chỉ ạc của sau lòng phột đây dân thời phán vô sắc tháp thỏng tha hay đấy ban chỉ kê mau vào tay ca một chiếc kê mình chỉ thiếp thu thịa kê mình tí xả kê miên là rốt ảnh nhá vô chất tốc đạc còn tác tôi mà vầy vào tay ca một chiếc dương còn miên đây còn tha miền mình mến chỉ là cái nát bài thông từ lông từ lía gì của ơi từ miền phan hà nó cứ khang ở nhà thâu phong không nó cứ kê mình tới ban vô cho tập đặng mà này cứ kê ở đầm máy tới lơ chung chiết kê từ bệnh chung chiết mai giờ nó luôn nơi chẳng chỉ tiếp lòng bạn lòng bần hay cô quan tục sau cứ ca nền sa được bọc quan nó cứ mình ban tập má này để sa tập bắp chân mây phong bắp tròn phong nó phổi quan nền sa nó nâng miền của mình ai đập bay hở ngay nó còn tăng tay từ lơ ca nền sa bà này sao bà quạt bàn phò phò bà quạt từ luôn nơi nè bà nơi đây có quạt mình đây cầu ở mình đây trải hay là bà này không tắt thì không tắt đấy cứ nhiệt sập ngọt hay đọc đây còn đi sao tất cả phò phò buồn anh ấy cả ta tìm mũi cả ta tí pi dừng giờ pi cả thì vật phum khum nơi làm bon bật toa trong tai mà chỉnh luôn dừng khơi tha bà dừng sừng kết mưa từ bật tai thay khơi bật toa trong tai cái cứ kết vớt để tay play được tống hay miền ở nhà phô bao kê nó cứ căng cứ tha vô chất độc đạn lấy dân một tỷ ho chạy bảy dân bị prom tan cả một chia dân cứ play nó rồi có hết tha ra chỉ nào sầm phôn chạy sầm bảy nó cứ vì mình ban vật ấy mà anh chở nè nó nhìn thấy chạy bảy hay dân thì sắp tha lang bình hay đó phê tờ tòa prom tan bảo kê vẫn cứ miết đang chờ đón tí sáng là riêng vật là rám hay play hết tha ra chỉ nào bảo kê nó cứ là ồ vì khó bị mai dân nhầm mà nó nhầm học đại dân nhầm đăng tha ta rồi đi ra thẳng ba quạt ạ thì hồn nâng miền trực xa vầy tiền quạt con bà đáng ngày cả phơ play nó play ấy nâng của má nâng vì tính nâng miền của mật à bây đại dây thở sắc xa lăng vầy nâng cư dân khó khỉa bị chỉ thiền chỉ thiền chưa bó rốt mai dân cư cây trò đọc bê dân tư thái cư ọ cha tài mà đòn cư kê miền tì xa kê miền ở bạp hai cấp bùa ở trong dân tì cư bồng riền cư bồng riền cái cỏ ba nằm ở khai trước của mùi rồi chuyên là đây nó cứ sầm đây là bỏ khu bằng riêng được mai đấy quạt tàu chật hay đấy ban chiều của tay kê nó phải riêng đi kia hay quạt riêng đi kia cứ quạt ban trả tiền này tay tôi chỉ rằng là chuẩn bị nó cứ thả ban nó không thằng ta bằng ca ơn trả đài tay còn là đường miền cùng đất quạt thục tôi đang say chuẩn này tì xa bà này anh đang dừng giờ một tì đường mỗi rừng mỗi tiền ở thì hot chặt đài dân sinh thì prom đen phai phai rồi có prom đen thang phai lên thang ta prom nắng cứ dây mơ thơ thang phơi khăn bỏ kế trên bì tại cầm chi dưỡng nó cứ tui hay ở ạ thì tôm tại cầm bông ạ thì vuồn nó phê dây tật ở phòng cái cứ xa tạm đòn hay rồi dịp luôn nơi bỏ kế chi phô rọt bỏ kế nó cứ miên cọng sở thua lo tiền anh ấy đây dây thử sắc xa thì kê lãng vinh tại ta chú chỉ dàng năng chú chạy tha cái miên bình ái kê chân ở bật tại cầm chi dưỡng cỏ chi phô rọt dưỡng cỏ ta để xa cứ cả cả ta ấy chê cả ta đất ngọn cả ta đất ngọn bỏ dưỡng này dưỡng khờ này dưỡng sắp xa một phía rồi bài ca mơ chùm luôn không bị say ạ thì vọt trẻ cà một chìa nhóm trong số tha ta ạ say na khá này tôi không bật trẻ cà một chìa đã ai bật cua bị chê nâng bật bàn đa bật trẻ được không bọn bàn nhưng bài trăm thì dường phía bật trẻ nâng lơ bị thốt lơ khi dường dường phía bọn hà xìa khi nên bọn hà xìa nâng dường dường phía bị say sụt khá thì bà bị say ảo bà đồng bị say ạ thì vọt chiền bị say kìa lạ bị say tê xò bị say có bài giảng những thương ta dương nó kịp chính kể hay xong bây giờ biết ở bài ca mà chúng muốn nó có phép bạn thật xế đây thì khi bạn sắp sai chuyện này hay là với đại dương của các phần quân nó cứ tôi mà vinh ông phi hướng ca tôi ở lùi ông phơ ai chứ được thôi nó cứ bán lên lệch đứng vào dương rõ bị lệch tôi bấy chi dương châu nặng nặng lệch cũng tụi o mà cứ bật tụi o không thương này lâu áo với chuyện liền nhưng chẳng có không các bà hướng áp gọi sai nhưng vì sai sẽ cho sai anh cụ trên một kẹt bà này dân thử sắp xa lăng quanh hay dân mình mô tả nạc thiếp á mô tả nạc thiếp phê giải phơi chia phô lót nóng phôn trẻ lón tha bà tay đã bọc lúa nóng lọ bà tay đã bọc lúa nóng o trà bà tay đã bọc lúa nóng nên là bây cực còn nhưng phô nạp đẹp tha dân hiện bạc chất ở trong tình lý tích sân kết mời khơi tích và đang tha bà tay đã bọc lúa nóng nên liên cùng rất kịp thăng này bà ព្រះអគុណសំណាងដែលបានមើលឃើញអំពីការអភិវឌ្ឍរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងហើយប្រៀបធៀបទៅនឹងបណ្ដាប្រទេសជិតខាងឃើញថាមានគម្លាតខុសគ្នាឆ្ងាយ
hay ở vậy đây sân năng lực lăng bánh mình tham liên cả áp bị vật đấy tồn tại khuyên ác cả áp vật nó chỉ là lập bọc ai kỳ chân mình mên chìa lập bọc ruột để chìa cả chân bị sân năng đầy lập bọc ruột đó ná cứ phía trán nơi tam tì bị chung chân mùi mùi khuyên ạ kia cái phút phùa lại cái phùng là sang xong ở kia cái phút phùa nó phía trán khuyên chìa lập bọc ai kỳ chân này mình mên chìa lập bọc ruột đi bọc ruột mà cái lãnh khá là cái lãnh trái quan khá mình là lụa chân cái này chì chì trông vậy nhá. Và vì thế này ngân thích chết riêng nên chỗ đồng nọt rai là nhẹ tới bộ ôn tuần ý. Ôn tuần ý nên ấy bật thêm đấy ca mơ khơi cái gì sẵn năng mà được lắng. Và xong một con lục vũ tập bất đầy khi màn chỗ vì khai cục vùng chân năng là hô tất đo khai mùi chùm đôn ta mà đòi tồn tại nữa. Khi nhóm xong lực vì khai vô sát môn. Và khi nhóm chỗ tới đồng bán mũi cái hai sọc cổ cố khung cùng bông luôn và nó không có miền phùm chùm luôn phạm nó không khôn nắng á và này dương cho tới đó là phùm chùm luôn buôn thiết vì nó không đồng bọn tắc và nó không khung cùng bông luôn nắng đại dương cho sắc xa bí bánh hàn tàu của về nó không khôn nắng miền bà chì bà Việt Nam đại kê mà rù nơi nó khá để tha tăng vị chân nam phải phẩm buôn khá tăng vị phải phì phải bây máu á và miền đó chiêng mà bọn tì rồi chú xa hay chim một xóm một cù sa về miền bắc chi bờ rót chi sơn mai chè cù sa nó bị chở lọ bún tập ram này hay chim một xóm để bắc chi bờ rót Việt Nam để nó không khung cầm bông luôn nó bởi dân sập tới miền chiêng mùi mền này nó riêng con là này dây nó không khung cầm bông luôn này hay sân bởi dân sắc sa bà to thời tiết riêng khơi hà vì muốn pi pành hà hà để sạt riêng khơi vì muốn bắc chi bờ rót có bán được lang hà tây này để lấy sạt còn ha dương đo đun thò mặt đá cũng miền này còn miền tây đây còn ha sầm đại sầm bồ tây đầm đón phần tây đo lớn còn miền xa tới ban là tây cạn hay là tây tây sẽ chỉ gặp liền mà càng gặp liền thì chắc mình tham thấy tây nó bằng tây xa nó so là tây cạn tây gặp liền tây trái tây xa tây Việt Nam nó còn một cao giờ tây mới sập mai tận anh nghĩ riêng mùa này càng miền xa hay dương mưa ca này sát đại miền bọn là mưa khó chịu bát chịu bát nắng nhưng khơi nhờ phải chịu bọn đại quạt lực láng quạt hà à nhà thô đại càng phải chia này sát cũng cứ quạt nhìn các cục khất kia cục rồi lùi cho mùi năng mà phải chia chung Việt Nam đại bong lùi chiêu mở rồi liến real không được đấy đầm bay ấy đầm bay ở quán miền nó cắt bằng ca này sát tạo ủng có khó chịu bát đôi chia ca đại chia ca ấy nó cứ chịu ủng có đại miền Nam thông chịu ủng có trên thiên tiền đu trời trời tội thì cũng tới tới đu phải nát ba ngày nằm ngon hay miền tây khác đu sâu nằm mót đặc biệt thiệt hay dương khơi chìm được phiệp chìm bờ rót tìm bí chìm phiệp chìm bờ rót nó cứ miền các khúc như ngay mình tên được dương chìm bờ rót máy nó chìm bờ rót Việt Nam được không nằm mòn cái vùng lưu nằm khúc này trong tha về tây yun chân chữ yun nơi nằm mòn nó cứ kim miên mình tìm bè kim miên la riền và sau cái phiệp ấy đáng cứ kim miên hay để khi mà xuống với chiêu rót cứ bán lợi lang thang với chiêu rót Việt Nam đó nắng bờ sân bạc quật trong tới sâu cùng hạt với nhá thì có thả ba Việt Nam thực hiện ở tây bờ tây chỉ kịp mình sẽ mấy đứa thả ba kế thì trong ở với chiêu việt dù nó trôn mà nơi sâu không ai bán thành sao ai kêu đây mà hay chỉ khuyên là riêng mình tìm về ở tới ban bằng cả đang đòi ở đi ở thả ba Việt Nam mà nó chỉ phải hạt đại sẽ thi công chia chứ nên tới khai chỉ công gì phí thì tôi ấy cái trôn màu hói kì bằng cả là riêng dùn hói miền vót lẽ cả nè chia Việt Nam tiết chia Yun tiết hay ở vậy với các bạn ông vật thóm đó đi ở thả ba Yun cứ kiểu cúp công ở chôn đằng tàu về nó mà nơi ba rồi đấy xong bây tại phải chia chôn này luôn nơi chia mười mơ nẹ nó cứ miền tăng phát bộ miền là tại miền là ban miền đang ban bao sao tiền hay được thêm xu với chia bọn nó không là bón mấy mấy phù nó có thà ở phải chia bọn Việt Nam nó cứ đo ngày đã bao sao cũng có tập bọn tập bọn gì chúng anh nó chia bánh hai chia bánh hai mỗi đề thà và tới giờ nó sắp được cầm hành phơi muốn khai chỉ cầm chỉ cầm chỉ tiền anh ấy khi em tới ở tại khung của vùng luôn ấy hay là mà chú băng tới lấy sáp người miền là bón cho nó nắp đây ở chỉ trong Việt Nam cái bàn tập tăng tiền lần này này đôi chị u thon hai sim riêng mỗi được khi em tới đá vì miền phùng máy là phùng dùn nợ nợ bán này phùng là phí ở thời thế này thôi vì chỉ bật máy chỉ sao để có luôn nó phía sau mặt đóng cứ quạt mình ai tập bốc rồi lùi cho mùi năng mình tray nó có bán hàng cái này sạch có chỉ bán bán này thế nhé chứ như khơi nhà panh hai này không là bán lấy sáp để tray bị chán cho bán đập thì yún để này sáp bán nó cứ kiếm đập thì yún hai vừa mua tray thì yún chiên bay rồi tàu không bị chán không bị khai một cái đập một cái cầm gì về bài tiếp sân
phía sáng chỉ trên chậm bây giờ mưa thì không phải để khi em trong tới những khi nào phía sáng ta chỉ trên chỉ chậm mà mình chỉ trên lấy sập sập thì trên thì lấy đại này xa bán cũng đặt từ dùn nắng để khi em trong tới sáng để không làm bọn mưa được không từ lấy xa được bao nhiêu nhà dưới khi nào trên được bao nhiêu phía sáng chỉ trên đại dùn phần một phần rồi từ ở thế thế hay khi nằm trên chỉ chậm mà lụt sập mai bên hay chỉ việc tiếp anh ca một cái bộ đồ chơi nhưng khi chơi chơi lấy máy bắt nó mình ban chỉnh trông máy đấy cứ chỉnh trông dùn được mình chỉnh trông dùn mình chỉnh trông máy đấy anh để kiểm tra thật chặt rừng rừng thì mùi nơi không khát cổ bung luôn không cổ bung luôn cổ cố khát cố xa hay để dùng bà rong thà thì mùi cứ dùng khai chỉ công chỉ cầm đi phí nơi về đại Việt Nam thì show mà được trả anh thì mùi hay đi phí để khi dùng bà rong cứ thà chỉ việc dùng bà rong không làm bòn nó cứ lủng bạc để sao để trai ở hơi hai tí mối tí phí đầm bọn này này áp hệ rẽ cứ dùn mình sất chỗ tạm dạy cả và tất cả một bộ lối dù mùi nằm ở đây nó có bạc máy hay khám ai dưỡng đòi lái cứ bị bạc tự bạc anh tên này xa hay ôp coi dưỡng mình đôi kê tì bị cao dưỡng kịp ráo cả nà bà cao tới xong bây tầm mơ xong bây giờ ấy tức tích ạ từ lúc cao chỉ ôp coi mối xung thơ mình thế bạc kịp ráo bạc nó rưu dù mùi rừng tí phí này bây đẹp nhóm mà chốt tới sắc xa nơi ta mình đòi khai mà dưỡng chấp vì mình kia mình chơi hộp mà đó phải lần nhưng khơi mình chừng nói chỉ trả lời nhằm xung lực chừng nói chỉ mới bị bạn bọn chi vực thiệt bờ dưới sức xa tới chi vực thiệt vực thiệt nó không đọc món nó có còn là khu chiêng vực thiệt nó không tạm ở phương đáng Việt Nam khmai Việt Nam á bởi nơi tạm ở phương đáng khmai Việt Nam cứ đọc món nó cứ vực thiệt nó lập bạc mình thế xong tham mùi tháng ấy có tôi lôi mặt 30 đô la thôi có ăn miếng một bò ấy không cà rốt lấy sắc thực chất chú đấy ở tại Việt Nam hai lần bây giờ lấy được tham báo và cả hai tham mình ăn nhạt ở bờ máy và to chú đấy để ở bờ chìm bờ rót chung hiện duyên và to thì đi và khi nhóm khơi ca lợi đang ở bờ địa thả ba trà nè được chỉ đường prey chướng của thả cà pì qua bàn tay rất là cà pì prey là tỏ vì con là chiên nhiều bài bổng quan này bảo bờ chìm bờ rót đi prey chướng là tự cà nhẹ đẩy vì thả ba phải tục cắt khi nơi ta mình bàn cả anh ấy khi nhập u tơ rương mũi vậy, rương chi phí chi phí đó đấy thì cho đời rương nó vẫn nhưng khi nhập chi phí chi phí đó nó không tạm được cơ mà thay thay cứ thay quạt cân phải chẳng strong từ lâu sẽ được cái giờ bỏ về thay nơi tham mày tím mũi ca nghe được quạt thời phứ quạt cân từ lâu ca chỉ mạng strong đôi chỉ ca đã sùng tiền là về thay ca được vừa ca đại về chỉ chuẩn hai kẹt vừa nhưng được vừa kì anh ấy cứ chi phí bỏ quạt cân đây nè chi phí quạt cân từ lâu ca thơ cả cái cam tự chủ bài con vô mà hốc luôn ai con mình lụt nhưng khi này mình ca lụt lụt đầm lông ở tại thái đập cân lưỡi thái nhá cứ thái và cái miếng rong cạn không ca chân này đầm lông nó cứ kêu mà tinh đầm lông thì sợ mai với hết không đầm lại kim một phần bây khá quạt phơi tới khá tiệt chứ sẽ để cái mai với người ta là bón cân lưỡi thái thành sáu hay ở phải chuẩn mình và má để sản phẩm chỉ vừa rồi anh nói riêng thì bị riêng thì bấy ở với chỉ vừa rồi bón mà đo pin ấy bờ sân thì khi mà việc mưa tới phạm cho nam tiết là sân bảo đi vào thang ba nơi tại bản đào trong tiết đánh bài ngọc bài chậm nạt tóc tích như sau này phun một khung chậm nạt tóc cha mình tên là phương vẽ lời thầy riêng này chưa chạm tới này khi nhóm đạp về chi bộ đội còn dễ nhất là có thể còn bọn này là thái vô đây tam là bọn ở những gì cái này vô tới quạt bàn khai chi về chi chuyển thái có đôi nước không về thái vì sốc ruột ruột kế ông bà thăm từ lứa ca đặt về quạt sẽ được chạy một cái bò ca chơi lôi ở vô cả bạc trào này có ai cả một bò hay miền tinh xa thì và sọc cọp hiệp bạc hai trào có luôn nó sọc sọc bài rồi nhưng tôi thấy thái bộ phận thái có thiên lực làng bài nâng bà có những giấy tha có trong là thái vô đây những phòng phủ ấy thế không mà nói phương đáy này khi ông an cho tới nó cứ miền phu mùi chùm luôn là bàn thái vô nó không trở lại xa một con người cài sập hay bởi chi chôn ấn của trong mặt mai với nhé có chỗ thì có luôn nó sọc sọc bài lực làng có đọc nặng có làng trang tiền và nó nâng cam và nó trong đàn tế Việt Nam và tế phủ Việt Nam thì bạn không ai sang phê đường dân đất không ai ở trong châu cho nó dùng mùi và nó lại thay vì sưu lắm sưu bọc thó sưu dân đất trong châu thì anh ấy chỉ bánh hai chi phiêu bọc quốc thêm thân là Rio Thạc Ba để được nông về lục hôn sàn nó lục dùng hôn sàn tên ý mà tốt bởi sân là bọc to bàn sàn tiết không cất thà và chi chôn hôn là bọn nó bọc chỉ chập nạng sổ tích đạch bài và đó là lạc thiệt năng bọc bạc lên trên đường chi phiêu thiệt mùi chết đường bánh hai sẽ được cánh nhưng khi nói sao thì cái dương người ta mà đã tồn tại cái dương dương sang từ kỳ ngày à bậc nhâm châu từ đó không có thể thấy như khi họ đọc chữ ra hệ tha ra chân thành form ta bảo kê nó trong thảo lo chính trị công hùng bình thì nó còn là chỉ đàn thôi mà nó còn chỉ đàn thôi hãy dương khi nói tin mũi ở capra pa rupa địa bàn người ta cả chạy lùi
bà tê thay đô la kẹt trái bà nè ai chong trái cho đô thì này kia sân đô chỉ lôi bạc lôi ria lôi khmai cho dân có kẹt trái đấy bà đô la chôm đô bà tê khmai bất đô la cho trái lôi bạc cho trái đấy vì anh à thập tay đầm đó nó dân khát tầm ngôn sân tư cách cho chân thái kì chong chôm mà sổ khmai trái lôi bạc cho bạn bà này dưới chôm cho đô bà tê kế dân ta lôi đô la lôi khmai bán ấy dân tư cách đô anh hương tìm mươi đến tí quý thay cứ kê tầm nâng là cái lũ ọt chênh á ná cái vô mà sọc mai dưỡng đôi chì sử bù đôi chì ấy cứ cái đất trô mà sọc mai dưỡng hay phải chìa bọc mai dưỡng nó chạm ở đó phương ai bảo cứ quát ọt miên rô chạm và lật sử bù và lật ấy dưỡng tập phân bẹn lơ kề mê tham ách sọc mai dưỡng khảo vì lật vật thổ thiết đám cứ dưỡng mình ai phải lật bàn ở vầy thẳng ọt đại chì vật thổ đây lật sọc chênh máu đôi chì sử bù ấy dưỡng chô chạm mấy đám cứ dưỡng tập phân bẹn thay được thấy dân non trên đây với một thọ thiệt đám đây kia ở đầm bãi tiệm một phật hay cho non châu cái chân này hay kịp lật non châu người chứ mà chưa bắt không làm bón cứ thử phân vẽ từ lưu hương ở nằng thưa sai bán thì phân thay tiền lũ thưa đầm lâu bán thì phân thay tiền bớt thay tính gì mình đại trên cái cây nó hết đầm lấy thay kia ở đầm lấy và mãi chưa chân thử từ lũ đầm lấy và nặng đại anh chưa đương mới đại dân khó khăn trên cái cây thấy từ chi chân thoải luôn nơi ta làm bón tiệm đầm bãi nó hát đôi chi nét đại chấm hai giờ hai đến lần hai chấm thu ở bay với cái dương phân vẽ lưu kê dương tinh thì kê khi mình lũ có bán thấy dương phải lập bán thì nhân thể ok tinh hoàn làm lại thao tiếp những nhân thể khác rồi anh nói chi riêng riêng chi pi bẹp phòn phải thực hiện riêng chi bấy bẹp phòn được phương bán mình khơi tham mình bán đại dương bắt bóng đầy từ lừa tập bạch tê du này kỳ vô thấy có kỳ vô đại kỳ vô bán được tam cả được sạch nhưng u cho hoàn làm bòn muối nên nông bằng từ cuốn được bằng từ cuốn được không khai mình kia mình chế dương khơi nhà cái này để khi su chặt chẽ nè, có thà su lục bún có thà, rồi còn nơi nông duôi có thà, miên là pre miên là tận nốt muối cái hai thà tận nốt co pram, đại chi đại con tôm dùn, tôi không chịu lo chăn một con một đôi bạn pram, hay đại chi nó cứ chi chẳng bay tục mai cả hòm, mình ao châu máu, và con nào trời mốc tận nốt nắng, tận nơi không đầy thải về nơi không chăn một con một đôi cái sấp, thay cái bàn sna sôm mà thừa phơi muối để lời bị khăn ông máu châu đầy phải làm đó. Thưa phần nó cứ thưa đầm bấy đất thay cái tha đất mai dương đại đông bà nhà nó ao trên nới đầm bón muối để cái hạt nộp chung chung thịt lúa nó xài thu xài bón này nè đó coi mau ạc lại những khai chi phổ tộc đồng bàn thầm mày đầy dương phát năm cả lô nó cứ đường để khi mà xu phải chụp đọc hàng đầm bón hay dương khơi nhà tiết táo cá đặt control à cái hạt là trụ bình đất nó cứ khi thuê show đây khoai chiên mực lẩu đây lấy show máu bây giờ mực tai và tọt lần tai tam tuần gò và đói lắm cứ khi có show mà đây khoai chiên tam tuần còn này khoai dương bọc lần này khoai dương bọc được thêm một bọc lần thái cứ khóc như mây như đây còn lại cái cứ miên ốc với cái trong tay chụp bắt lo mình chèn hay tụm rú cái cứ lo một chèn mà còn được khoai dương ở dĩ đôi nhặt cây cò thêm là hàm gì chứ ai chậm nói những gì show bánh trang thang ca thì công an bây giờ nơi thái những viên miên cầm đặt tiền một phần vấn đề khi em khơi trở mới để lọ đá thì khơi nha vì chỉ lọc sai trong đàn khai bật chi mình chơi có hôn một đó bài lớn thì khơi nằm bên play của bạn trong đàn play nữa hay play của bạn trong đàn bọc kia nó để mai dương phứa nó những gì ảnh chậm ngay thì trong đàn máu chim bắt mà có lô khá của mùi rồi mệt ấy và chết chết nồng có nó dương copy ba chữ trong đàn này ba miền play anh chứng cái chữ rock có tên này đã miền sa này tên này việc lo còn ba chữ nơi tam bậc trong đàn mai dún dùng khi thay dú âm nhạc phơi sọc và âm nhạc phơi thế thấy anh ấy chỉ bài nhà hết bây giờ mưa dún đến quật nhưng mưa tam mà thay ti thôi nhưng cho sọc sọc nó cứ quật mình thầm là thưa phơi chốt các bài của bạn không bán quật chích ra thì quật chích và lai lại khác tới quật chích tân quật chích ấy tam của bạn không bán nằm với tục ca phi phương này mà quật quật do lại nát quật chích và thay nó quật chung cho chương đoạn này anh ấy cứ do đây và dương tam đã ăn rồi và anh ấy khi trở lại mưa lỏ hay chim khơi thập phố rốt miên đá, nhạc miên đó nè. Vẫn là vị trí hắn chuyên mình trầy, đi chứ cả. Mình trầy chứ cả trong cái lãnh khó lãnh diện. Bật lại ở khai mê khu mà riêng. Đôi giờ mê bó, mê khô mê nó cứ bỏ bạn tình chỉ việc tiếp. Mê bó, khô mê nó nè. Cứ bỏ bạn tình không chỉ việc tiếp bỏ qua. Người ta mở lại công bài nè. Bà, ọc quân. Bà, ọc quân, lực lãng. Ông phí ca mơ khơi những chị sẽ tìm mũi tới lực cả ta chỉ tiếp bỏ rốt kênh là tất cả hai bà thai hai chiếc buôn trạm sang tiếp tới bàn lệnh lang tha nâng off của rót cho bạc luôn nâng lên tiếp đây chậm lại cho bạc hai bởi bạc luôn này để sao tại phải có thì chậm lại trọc tiếp trọc càng nhiều thôi thì bây giờ bị riêng sẽ cách chúng ta phân phải chẳng xong từ lời bởi thế hay thì bro ha
ประเทศกัมพูชาไปทางเล็กนั่นคือทับเพิ่งไปจะเลยประเทศไทยทางดมน้ำกาศกรรมหรือก็ประเทศพาลิเซนเซนที่ใบจะเจอเงื่อนปัญหาปรุงได้ปรุงได้นั่นคือทำมันจังยังยวนประมาณนี้คือทำรวมโลกเปลี่ยนต่างปีตุสวัสดิ์ชามไก่สับหน่อยโดยฉะนั้นอะไรในยังยังปีไปชมนั่นปีรูปหายไปเอาสำนักนั่นส่วนนี้แล้วเนี่ยจะทางไทยปรีเวนเป็นมาลองถ้าตาไทยปรีเวนนั่นก็จบปรุงประตูลจมูกนั่งยวนนะให้ดิฉันให้ฮะพระองค์สุพิษเมตรีเกี่ยวปรัชญากสิกรในน้องให้ใช้บัตรติดตามดานมือจมูกในยุคปัจจุบันกาอาภิวัตกาดักนอมในไต่ทางไรในแคดในประเทศกัมพูชีดิฉันให้ฮะพระองค์เนี่ยไปแคดไปเวงตาเกี่ยวพิษบ่บ่บ่บ่รับน้องอย่างไม่ให้พระองค์จังเอารัฐาภิบาลนั่งเธออย่างไม่เปลือยไรเจ็ดบัตรชาวต้องประท้าคมในกาไรเป็นจริงบาทสมอกุลเรื่องที่เว็บปฏิบัติรอดในกองทัพไต้หวันคือสังขาปัตตภิร้อยบ่ในการชนะจบนะนั่นไงให้ได้ใส่ตั้งปีได้ใส่ซอลอย่างจานก็สนิทก็ตัดไปสักสายในดับบอลนั้นให้ปฏิบัติรอดได้ชนะจบที่สุดคือปูเป็นได้กำลังสนอยดำลงเป็นการเสียยุดับลำไส้หรือดอกสายสับยังไงเจอแต่การสับเพริ่ยจะการสับเพริ่ยคล้องมือเจ้าคล้องมือเจ้ามันกรองปีมันเนี่ยตัวปีเนี่ยเต๋อหนักสับยังไงไออันนั้นนิจัยเรื่องการกำลังการเงินหนึ่งไปจีบรถจุดหนักสับไอนิจัยเรื่องที่ตามในทางกิจกรรมบ้านการฝึกใช้คัดเรื่องคือปูเป็นจะดอยดับบอลได้เพื่อใส่สังขารมาเลยไปเลยปัจจุบันนี้นาฟิลนี่กันไล่ดามิเอนประพบทักก็ใส่แต่เจ้าแบบอันเป็นเพื่อโดยในดับบอลกับวันเจดันโดยเฉพาะตุนดันจูนเจคิวคู่ปรางคู่ปะตายดักซาไว้แต่ชาเกมินติซาได้ชิปูได้ไล่ชิปูนักน้องคัดไปเว้นคืออันเป็นติซาแต่มาโดยังไงไอติซาบุเมียนก็เท่าสวยกับอัตราในการติ้งการติดต่อคือกำหนดตัวโดยแต่ชมูลมันกำหนดโดยรอดโดยในทางไทยหรือก็ทางปฏิเนเนติยังไงโดยใช้ยมโทมอาวิเชียร์อวิประมุขริรัฐาภิบาลกูนักตะกัดกูนักอะไรนี้ที่มวยปุตโกงกลางยังนักข่าวจากบิวต์อวิตั้งที่โดยเฉพาะครูบังเรียนจะดามโดยเฉพาะสำหรับเราไว้นักตีปลากิจกรรมสำหรับจีบรถนายผู้ไอ้การนับภาษีสัตว์ผู้ไอ้ได้แปลจีบรถเจ้าไรก็มีการชนะศพจังมันเข้าเนี่ยได้คือถ้าบองปอนปอรถทำไมเจอแต่กรุบนาคันจอดตื้อเคยมีนยุวิชนไปเมงดาลยุนั่นคือถ้าช่วยชำนาศกเบอร์มันชำนาศกขนมประเทศได้คือชำนาศกไกลประเทศจังในตามขายมวยมวยสกสายกับการก็ทำเงินแต่จ่ายจ่ายที่มือขมิ้นขมิ้นไอ้เธอเอาไอ้กำลังผลัดนั่งจีเจนจะเอาหายดิใช่ฮะได้ใส่ไอ้ในครีมกระมันเงินประกันเสียสายอย่างนั้นเมื่อแต่กูเอาสกสายโดยตาแต่ยืนตรงตั้งอาภิวัตได้เป็นตาอาภิวัตยืนในกราวอีกทีในเงินกำไรในเหล่าเนี้ยดิฉันยืนยันปีดำนอสสายเป็นสำนักยืนยันปีพิพิชมวิจารณ์ให้ได้ดำนอสสายที่จะโดนกระตาจีเพียจะโดนปัญหาเศรษฐกิจนั่งการเมียนสำนักสายไอ้สำหรับยุวชนตามพยาติจะได้กดดักนอมอยู่ชามหาด้วยว่าตั้งปีงบเฉลยได้ไหมยังแต่เลยจะนั่งเนี่ยจะต้องติดจ้านะก่อนใหญ่ท่าพอไงนั่งบ่เชียโปรดก่อนเมียนจีเพียทูทีก่อนเมียนเปโซรมการดังลือหนึ่งการเพื่อนโยบายแต่บ่ยังกัดมาใส่ทำไมเป็นอย่างนั้นไอ้ตัวเดียวเองตัวของท่าบ่ยังโจตาหมดท่าให้นางเชียร์โปรดมาจุ่มหนูนั่งดอยซาแต่กัดตาโกดอันนี้นะสติกเกอร์กัดตาโกดนั่นคือบิดบ้าบานโกดนั่งเรียนเป้มาเถื่อนใหญ่เรื่องใหญ่บ่ายคือจะน้องเพจจ้านั่งใหญ่แต่เรื่องใหญ่บ่ายถึงก้องปีนี้ปีนู่นให้ใหญ่นั่นคือเหมือนแม้เสียเรื่องได้ไปจุ่มเรียนเตี้ยคือในยามปีเรื่องอ่ะไปจุ่มเรียนให้นางตกของวอดบ่ก่อนก่อนจะปิดตกผมว่านั่งอัพเงินไอ้แขกไปเรื่องติดสากติกรรมไอ้จังนี่ให้ดมน้องสายหรือกวาดช่องบ้านนั่นคือเราติดสากติกรรมนั่นเองแต่ชื่อกระตาทั้งหมดพอด
ពីព្រោះយើងសិក្សាមកវិញថាកសិកម្មនៅប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងទីផ្សារហ្នឹងគឺគ្មានកំណត់តម្លៃជាក់លាក់ប្រមាណទេតម្លៃហ្នឹងគឺតាមឈ្មោះកណ្ដាលតែឈ្មោះកណ្ដាលលើកដាក់ហ្នឹងស្វ័យវិជាពលរដ្ឋខ្លះហ្នឹងគឺគាត់ខំប្រឹងដាំនេះដាំនោះដាំដំណាំនេះដំណាំនោះហ្នឹងគឺគ្មានពាក្យថានិរន្តរ៍ទេគឺម្ដងឡើងថ្លៃម្ដងចុះថ្លៃភាគច្រើនហ្នឹងតាមឈ្មោះកណ្ដាលអាហ្នឹងត្រូវរត់ចូលចិត្តទុកដាក់អាហ្នឹងមានការធានានឹងការរកទីផ្សារទៅលើវិស័យកសិកម្មហ្នឹងគឺឲ្យបានជាពលរដ្ឋហើយតែជាពលរដ្ឋមានមិនមែនជាពលរដ្ឋខ្មែរខ្ជិលគេនិយាយទេមិនមែនជាពលរដ្ឋខ្មែរល្ងងច្រើដូចអ្នកបណ្ឌិតអីមួយចំនួនមើលងាយជាពលរដ្ឋអញ្ចឹងឯងយើងត្រូវយល់ថាជាពលរដ្ឋខ្មែរគឺគាត់ស្គាល់ចំណាស់គឺពួកគាត់គ្មានតែចង់បានអ្វីក្រៅពីរឿងកសិកម្មធ្វើម៉េចឲ្យគាត់មានទីផ្សារទៅថាកសិកម្មអត់មានទីផ្សារប្រមាណហើយទន្ទឹមហ្នឹងគឺសេរីភាពក្នុងការប្រាក់អនុទានកម្ចីប្រាក់អនុទានកម្ចីនៅស្រុកខ្មែរនោះទីពេញបណ្ដាប្រទេសមានទាំងអង្គការផងមានទាំងឈ្មួញកណ្ដាលផងនោះមានក្រុមហ៊ុនរដ្ឋផងក្រុមហ៊ុនឯកជនផងដល់ពេលទទួលពួកគាត់ចាក់ស្ដែងគ្រាន់តែកម្ចីប្រាក់ពីធនាគារណាមួយហ្នឹងគ្រាន់តែការប្រាក់ហ្នឹង 2.3% ឯហ្នឹងហ្នឹងហើយគ្រាន់តែ2ខ្លះ 3% ផងហ្នឹងហើយគាត់រអអីបើមួយខែគ្រាន់តែយើងខ្ចីទៅឲ្យតការគេហ្នឹងឃើញទេយើងមិនធំតើអត់មានទីផ្សារហើយបែរជាយើងមានទីផ្សារនៃប្រាក់កម្ចីទៅវិញអាកន្លែងហ្នឹងត្រូវយើងកត់សង្កួលមិនមែនបើយើងមានទីផ្សារនៃប្រាក់កម្ចីហើយល្អហើយតែយើងត្រូវយកមិនការទៀបបំផុតឲ្យវិជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងហ្នឹងអាចមានលទ្ធភាពខ្ចីហើយដើម្បីបង្វិលដើមទុនទៅលើគាត់បើយើងសិក្សាវិញរត់ត្រូវយកចិត្តទុកដាក់អាហ្នឹងវិជាពលរដ្ឋខ្មែរគ្មានចង់បានអ្វីលើពីហ្នឹងឯងហើយមួយទៀតហ្នឹងគឺការបង្កើនការងារបង្កើនការងារយើងស្រុកខ្មែរយើងគឺជាអក្សរនៅមកភូមិដូចបងមេត្រីហើយលោកសុននីគាត់បាននិយាយហ្នឹងក៏ដូចមិនខុសពីគ្នាហ្មងដែរប្រជាទៅរត់តាមភូមិនីមួយៗហ្នឹងយុវជនយុវតីដែលគាត់ពេញកម្លាំងហ្នឹងទៅចំណាក់ស្រុកទៅធ្វើការនៅប្រទេសដទៃហើយអាប់ទេដទៃឲ្យខ្លះណាស់ទៅធ្វើអ្នករើសសម្រាមខ្លះណាស់អ្នកសុំទានខ្លះណាស់អ្នកធ្វើរកស៊ីស៊ីឈ្នួលឲ្យគេឃើញទេទោះថាតើផលិតកម្មយើងបានប៉ុន្មានបើយើងយកកម្លាំងយុវជនជាសសរស្តម្ភហ្នឹងទៅអភិវឌ្ឍប្រទេសគេទៅចូលរួមជួយចំណែកក៏ចាំប្រទេសវិញហើយបានប្រាក់ពីវត្តហ្នឹងមិនសូវបានច្រើនណាស់ទេហើយមកវិញហ្នឹងគឺជួនកាលអ្នកមកវិញមិនក្រុមខ្លះឈឺខ្លះស្លាប់ខ្លះពិការដោយសារតែអាការធ្វើការងាររបស់គាត់ឃើញទេអញ្ចឹងរត់យករត់ត្រូវទីផ្សារថាយ៉ាងម៉េចដើម្បីបង្កើនឲ្យគាត់ហ្នឹងបានធ្វើការងារការណារកបានច្រើនណាខ្ញុំជឿទៅវាមិនដែលធ្លាក់ទៅស្នោទេដោយសារខ្លួនឯងអត់ធ្វើប្រមាណធ្វើដែរតែធ្វើតិចបើកឱកាសឲ្យឈ្មោះឯកជនបើកឱកាសឲ្យជនជាតិគេហ្នឹងមកគៀបសង្កត់ខ្ញុំនិយាយឧទាហរណ៍មួយការសិក្សាក្រៅជាអំពីរឿងពលកម្មកកម្មការនេះនៅតាមបណ្ដារោងចក្រអាហ្នឹងគាត់ដឹងច្បាស់ណាស់ឈឺចាក់បំផុតពេលដែលយើងធ្វើការទៅសិក្សាអំពីតាមបណ្ដារោងចក្រហ្នឹងគឺមានអតកែតកែភាគច្រើនជនជាតិចិនជនជាតិចិនខ្លះយួនខ្លះបោះចាស់ទៅប៉ុន្តែភាគច្រើនបើគេសិក្សាហ្នឹងគឺ 70% ឬជនជាតិចិនជាតិកែហើយអតកែហ្នឹងគឺមិនដែលទៅយកចិត្តទុកដាក់ប៉ុន្មានទេតែចំនួនធំហ្នឹងគឺឲ្យទៅលើជំនួយការឬក៏ផ្នែករដ្ឋបាលខ្មែរយើងណាទៅគ្រប់គ្រងថារដ្ឋបាលខ្មែរយើងមួយចំនួនហ្នឹងគឺគាត់តែងតែគៀបសង្កត់ទៀតខ្លះយកសេវាកម្មក្រៅប្រព័ន្ធខ្លះណាគៀបសង្កត់ខាងអីគេផ្លូវរូបរាងកាយទៅលើកម្មកកម្មការនេះអាហ្នឹងជារឿងជាក់ស្ដែងយើងត្រូវកត់សង្កត់ហើយហើយថាតើមានអាជ្ញាធរមានរដ្ឋមន្ត្រីឬក៏រដ្ឋាភិបាលណាដែលបានការពារសិទ្ធិរបស់នារីហ្នឹងប្រមាណទេជាភាគច្រើនវិញគឺរដ្ឋាភិបាលក្រៅអង្គការការរំលោភបំពានលើរូបរាងកាយឈឺចាប់ណាស់ដែលយើងត្រូវយកថាកម្មកកម្មការនេះនៅស្រុកខ្មែរវា70-80ម៉ឺននេះហើយហើយដល់ពេលរហូតទីផ្សារគ្នាបានហើយទៅគៀបសង្កត់អាហាររូបធម្មអាហារគាត់ធំមកពេលអស់1,000-1,500ហើយគាត់មានកម្លាំងណាស់ក្នុងការធ្វើការងារបើយុវជនយុវតីយើងពេញកម្លាំងមិនមែនត្រូវអភិវឌ្ឍទេជាតិការអភិវឌ្ឍឧស្សាហកម្មវិស័យបច្ចេកវិទ្យាវិស័យអីទៅធ្វើខ្ញុំគេភាគច្រើនណាស់អាយុតិធនណាស់យើងកាត់មកលើប្រទេសកម្ពុជាដែលលើមានរដ្ឋាភិបាលយើងធ្វើបែបហ្នឹងហើយដល់ពេលតែងតែឲ្យអាជ្ញាធរថ្នាក់មូលដ្ឋានពីថ្នាក់លើដល់ថ្នាក់ក្រោមគឺមានអំណាចសិទ្ធិអំណាចច្រើនជាងពលរដ្ឋដែលគាត់ប្រជាពលរដ្ឋដើរទៅភ័យខ្លាចទៅវិញខ្ញុំគិតថារបបនេះការដឹកនាំបែបនេះយើងគួរតែកាត់សាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយវាមិនអាចមាននិរន្តរ៍ទេទី3ហ្នឹងគឺប្រជាពលរដ្ឋខ្វះមធ្យោបាយធ្វើដំណើរមធ្យោបាយធ្វើដំណើររបស់គាត់ហ្នឹងអាចដូចជានៅមានកម្រិតនៅឡើយអាកន្លែងហ្នឹងដែលយើងត្រូវកត់សម្គាល់មួយទៀតដែរគឺផ្លូវថ្នល់យើងធ្វើគាត់ខំប្រឹងអភិវឌ្ឍរាជរដ្ឋាភិបាលមែនអត់ដែរអត់ទេគ្រាន់ថាវាអត់ទាន់គ្រប់គ្រាន់មិនថាមិនទាន់គ្រប់គ្រាន់ហើយបែរទៅជាធ្វើម្ដុំនេះខុយម្ដុំនោះអាហ្នឹងជាក់ស្ដែងយើងមិនបាច់ចាំមុខខុសក្រោយធ្វើក្រោយទៅមុខផ្លូវហ្នឹងហើយហើយឥឡូវយើងសួរថាបើយើងឃើញអញ្ចឹងមែនយើងក៏ឃើញគាត់អភិវឌ្ឍហើយយើងឃើញផ្លូវខូចថាផ្លូវអភិវឌ្ឍហ្នឹងគឺខ្ញុំគ្រាន់តែប្រាប់ទៅចាញ់ប្រទេសគេដាច់ហើយហើយអត់មាន
อดหึงเปียนอาก้าหึงเปียนโตทมนะเวียเถอะจำห้าสิบชั่งเพียจำอวดเตอร์บิดถึงโลบานเกย์ปัจจุบันเลยนั่งมาดอเลยมาอวดก็นั่งชี้แหลกคณะใบไปโยจะตัดชีพรอดมาช่วงในชีเรื่องนี้โยบายแต่แบบตัดเก็บจับได้ยังมันต้องเอาไปแก้สารเพียเตอร์ยังไงตีอันนั้นตีบ่อยตีบัวนั่นคือประดิวันประดิวันมาใช้วิชาประดิรถใช้วิชาครูเหมือนเรียนด้วยก็อันนี้โทรมาถึงนู้นแล้วพรมคมนั่นคือกอดเตี๊ยบนะกอดหากบริษัทชงอท้าให้ไอ้บ้านจีกอดคอมผังเรียนเขาจะได้ประดิวันกอดเตี๊ยบแต่ทุกคนกอดนั่งมันอายตุ๊กตัวหนึ่งการจำนายประจำทั้งไงเป็นตามนั่งไปคลาสครูเหมือนเรียนตามสลาบัตรทอมมาถึงนู้นนะเรื่องเตี๊ยบประคนไอ้เนี่ยแต่ใบตะกอสร้างอัดวัดสลาเรียนด้วยก็ติงความผิดแหละก็มันจะรวมจังบางสลายยังไม่จิตสมาธิตามมองยืนเขาใช่ไหมบ้านจังนั้นคือรถเถิดแต่เมียนการตั้งปัจจัยกับเชียร์แล้วก็ปัจจัยปัจจัยสมเนอใบมุ้ยทัวร์เชียร์โฟร์นั่งอ่ะถือว่าให้ถึงนัดให้เธอไม่เอาเชียร์โฟร์เมียนการลำโพงน้อมเจงการจึงน้อมโจใบยังห่อไงจังระบายการถือว่าแต่เชียร์คือการยึงน้อมเจงเฉินประมาณจังนั้นนะน้อมเจงฉันหรือน้อมโจฉันน้อมโจฉันน้อมเจงติงบ่าได้ชีกัตตาไหนยังเถิดสักตาลางมันลองเจ็ดเถิดห้ายังประเทศชีดยังเยอะตุ่นนะเฮ้ยจีโปรตัดติดชิงเกได้หรือร่างนาวเตยยังมีจีบเพียบขอชิงเกเตี้ยใต้ยังแต่อายตุบตัวนั่นตัวอยากเพียบบรรดาประเทศเจ็ดข้างเป็นอย่างไรนั่งห้าสบายชาเสียนแหละชีบันตีเปรนสลาเฮียนั่งก็อภิวัตแล้วยังบรรโตอภิวัตเตี้ยเตยถึงโลบานเชียโปรนั่งเมียนการสักตาหายจีบใส่นั่งคือใครขนาดในอบรมยังเถื่อโยตด่านแดงเถื่อโลดับชามจีนเชียโปรดอยู่เรือกอนิสต์อยู่จนเจอหน้ากลุ่มนักบกอนนั่นคือกอดที่ชมรานจึงอาจวัดกอดที่ชมรานตามนั่งได้บ่าเอาคุณสำนักใบบานเอาดมนอกสายกันแนวอยู่ใบคือใช่สุนีเวียนไอไปจับดมนอกสายไปจับบองเยี่ยงเขาใช่เอาสมคล้ายใหญ่บานบานสมกุลหรือปุ๊บชีดมนอกสายเขียนใบให้ตีมุ้ยยังเคยเนี่ยกาตาปลาทุนที่ทำเชียดยังคืนทางเดี๋ยวคงปฏิกรรมชีวิตเยอะยังคืนทางกากปวดไหลนะตึกในกลายนั่งตึกในจีนนะบริษัทยืมเมื่อตะเลือปฏิเกยังคืนเนี่ยกากปวดในกลายนะจุบเลี้ยงไหลนั่งเป็นมันบันเยื่อช้ายืมเมื่อแต่ปฏิเวียดนามแต่ก็กากปวดไหลนะจุบเลี้ยงไหลนั่งลึกเลยแต่เกดึงจนจิตมองแต่ยาเลยนั่งคือจิตสักดัดใจคือคิดถึงบาปตกบุกหนึ่งยังอุทธรณ์ได้ในขายตะเกียงมีเฉยมีพนมวิชาคนโตคนทมนั่งกลายนั่งคือโปรโมทคนเทียนทมอตรงติดรวมนั่งนำใบยอทมออยู่ลูกไทยคือนะบอกจำโนบางปิดมองรอบเรียนนั่นแหละปัจจัยไปเจอบริษัทของมันไกลกรอตัวเองโดยเยื่อเมื่อตะเลอประเทศในขนมประเทศดัตเตย์ประเทศสวีเดนจะดามันมาสัญญามีกะวอดโปรโมทุนที่ดามโปรโมทไปเชื่อโปรโมทจะดามันคือคืนทับปัจจุบันของนักบอลคุมนั่นคือตะตู้จำโนปีนั้นสายสิบเอ็ดเลยหรือก็ยังอ่านในบันทักก่อนตะตู้บานพอจำในชาติปีกะวอดนักบอลมวยคือการโปรโมทุนที่ดามนั่นปัจจัยในความเชื่อโปรโมทุนที่ดามไหลนะคือไปเจอบริษัทไกลกรอไหลนั่นอันนั้นเรื่องที่มวยมาสัญญาว่ากวาดโลกุมนัดอัมพีการประมูลส่วนที่ดามต่อจำแนงจะเลยแต่ชั่วโมงจำแนงจะเลยเนี่ยมีนายปกติลุยนั่งโดปีนั่งยกมาทัวร์การชูนไปชิบรอดชูนไปชิบรอดขโมยทานเป็นอันนั้นก็จะแพร่บุ้ยของการชูชีพไปชิบรอดนั่งออมมีการดีกันมาได้เหมือนเมนยังประมูลให้ออมไปชิบรอดต้องลงตึกในเจเรื่องที่ปีคุณกฐาริยธาบาคณะปัจจุบันกำชี้เหมือนแม่งก็เหมือนดังท่าเตยอ่ะว่าประเทศเบียดมิ้งอเมริกาดีจำรานี่เหมือนแม่งก็เหมือนดังดูเชียร์ทีซาประคายปันใต้ก็เหมือนไอ้เธอแต่บ้านไปซาบูไรเลยไปซาใต้คุณเมื่อเคยท่าคณะปัจจุบันกำชี้ทีซาผมบุกริยธาบาขมายืนลุกในยุคของไต้หวันสายนั้นคือก็เหมือนไอ้เตยดออำเภอปุกหลุยเช่นปีเหมือนไต้ขมายปีปะปุกบอกก็กำนายต่ำลงประเทศอเมริกาดีกำนายจะรู้ใจเด็ดสายในครองจูเรียธาบาบอกก่อนเขาแต่งนึกลบล้นบ่มทายสังคมมันโจรูมอับวัดเชียดจนเต้เด็ดสายแต่ก่อนมันไอ้กำนายต่ำลงใส่ขนมบอกก่อนนั่งเอาไอ้หมดสบู่มันเลยได้กึศกูไปเชียดบ้านชีก่อนตุ๊กมันดอยอ้อประเทศกำเชียดเต้สถานการณ์แบบนั้นให้โดยยุติศักดิ์มอทัวร์กาวีบบัตรในขณะปะประช้างหรือสังคมซีเวิร์กหรือสินะหรือพี่จะด่าเมาดิได้ในเยื่อพี่ไฟหาสังคมนึกจับหลักคุกจะวิ่งจังชีดำนอสไรเข้มกระทาไปชีบรถขมายเตแต่ทัวร์กาพลัดโดเมดนองเมคุ้มกระดอยเมศกระดอยจะวายคายกระดอยโหดโดริโยธาปะดอยกุยยืนแต่พลัดโดนำใบไอ้เรื่องมันนึกได้มากิดกูอันปีไอ้ตีสาเกิดกูอันปีประคายไปชีบรถจุ่มเนียงกางีนึ่งดอตุ้นสำหรับไปชีบรถประกาศมุกระบอกในตามปะดอยกลุ่มตายหรือก็ของปฏิกรรมชีวิตนำใบไอ้อควาดมีตีสามาเต็งกับติงเราแต่พอบอกว่าต้องดำไล่มุ้ยซอมรวมให้ได้ก่อนอาจจะถูกบังเรื่องที่ไว้คือให้ทาราชนาสัมปวนกะวอดให้ทาราชนาสัมปวนยิ่งคืออย่างบรรดาตัวแทนขมายเวียดนามคือให้ทาราชนาสัมปวน
tăng thà cầm rò đem đò mình nghe miến đó nè còn là mà tam phải làm đàn hai miến đấy còn tái gì mình đò kì xong bây tập play chiết lịch pi bao nhiêu bảo phi thiên thì mới play tam mà đào trung đàn bảo thái với mình bàn mà thời bảo kì mà bị thời kì bảo kì không anh ấy chi riêng mới đấy tới tam miến cả bọn này thì thà đại gia thành quan bảo dương ở rất là lo chuyện này chi hay khi mà bảo thế cao mà chi bảo sinh chỉ dương cho tập bảo thọ thu thiết đam đi play chơi đôi chơi rai mi rai bồ nô mình sẽ đam nó ngay giờ mình trong bảo chi bảo dương có bàn này ru thu thi thiết mình chẳng bạch thua cả sẽ cao mấy phong đôi bảo thế rồi nè đàn nửa ma chi bảo thế đại minh chi chung tích sẽ điên dương đấy hỏi kim miến bảo thọ thu thiết đam kim bảo mô mà đấy cứ do tới thua cả bọn thiên bảo kế cứ do tới chung chỉ chung kế khuyên bảo thế kế thiết ra cái thứ cao tạo chân ám ấy kim mỏng cui si bạc khai do lưu chấm nô để rót vào bàn vì cả bộ môn thiết đám mình trong việc gọi thì phần đời lái và tây dương cứ và thọ thiết đám cứ do mình trong nhà miến trong chấn trong du được bình hay việc gọi thời trong nạn trong từ bình nhà nó mới thân bây dương do thọ thọ thiết đám mình trong mai dương có thu thu thiệt đây ba ông quân xử lý ông quân xử nắng ông quân phe sự hiệp miệt trai mà vì khai bình vậy là bàn sự cảnh địa xa mưa khơi vì nạn vô bái mưa khơi vì cái ta chỉ hiệp bảo bom ổn bỏ lót mai ในไปข้างล่างที่ของประเทศกัมพูชาเมื่อคืนจำมาแค่โดยที่เมื่อคืนเกือบแค่นั้นไปรู้ที่เพียบมันข้อในประมาณนี้ปวดรัดในชาติกวาดทั่วกะติกรรมลุ่มผลิตภัณฑ์เจนเตอร์ชมุ่ยเป็นโจทย์สำหรับให้รัฐบาลโดยที่มันใส่ใจจะตุ่นด่าเสียนะใจจะตุ่นด่าใส่มาดองมาดองประกอบที่เกิดกู้มาดองมาดองแต่ก็ความมันน่ารังเวงยังเตยปวดรัดในจำเป็นจำนวนตกเจนปีประเทศนี้ ได้กำปองได้กำลังเป็นอย่างดีกว่าน้องไม่ใช่นะเป็นที่ชมาอุตสาหกรรมอ้อคุณสมอ้อคุณสมพูอารุณะได้บานตามนั้นสลับตั้งไปตามที่เขาต่อที่เป็นเจ้า ដែលលោកអ្នកនាងកញ្ញាបានស្ដាប់នៅពេលនេះសូមលំអរសាយគោរពលាតែប៉ុណ្ណេះសិនយើងខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានសក្តីភាពតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនាងសាជាថ្មីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅលើក្រោយទៀត